Taali bo ka lala bipuɣimbila maa ka o daa tuma? Saha shɛli kam ka nyin bɔri ni doo maa dihi tabili ni o kpiya. Nyintahili ŋmanila mabihi ni luɣ shɛŋa ka di zabili be ka mabi sua, di ŋoorimi ka bi ŋmara. Shɛba nyintahili mali soochi pam, ka shɛba dini be kaman dunkurugu. Di ti chɛ ka a nyintahili leei jɛlinsi n-nyɛ gogaligi ti a bee so. Sɔŋmi bolli maa tiŋ ka ti zaa ŋme. Zuŋɔ paɣa ŋɔ daa yulimi ka nyintahili nyɛ mabihili. O daa mol o nyintaa ŋɔ nyɛvili dibu, ka o chaŋ ti labina dundɔŋ ŋɔ ni ka so bi lahi baŋ o. Zuŋɔ ŋuni m-bɔri ni o di o nyintaa ŋɔ nyɛvili, domin o yidan zaɣa be o ni pam zuɣu. A ku baŋ, di nyɛla yɛtɔɣa ka m bɔri ni a sɔŋ a suhu tiŋa ka doli ma na ka m mini a zaa daa yuli sinii ŋɔ n-yuri labina. Dɔkta Nasir, a nyo a ni bahi ma yoli shɛli ŋɔ maa, di niŋya. A mi na ʒiya ka kuli ka o bi kɔri ma. Ka jom nyɛ ma ni, ka paɣa nyɛ ma ni. Kamani a ku ʒiya ŋɔ ka bɛ yihi a nini ŋɔ maa bee ka a ku ʒiya nti kpuɣi diɣi ni a lihi ka di nyɛla so nini ka bɛ zaŋ niŋ a ni deei. M ba, taɣila m ma kpim. O bi kpi. O bi kpi o ba. N kpee maa n-daa tiri a somi, n nini daa tiɣimi, di ni chɛ ka bɛ yɛn ni ti paɣiba ti zabirila nyuli bee ka bɛ yɛn bo paɣa pa so zuɣu ka o niŋdi ka o yɛn kpimi maa, amaa n daa zaŋ o mi n-leegi n yɛdalana. Tɔbili maa, di bee n-niŋ zuɣu, di bee n-niŋ biɛɣuni, bee n-saɣi zuɣu, bee n-saɣili biɛɣuni. Ka ŋɔ ŋun niŋ ba nyaa bee m ma nyaa? Yasmin, a yi yɛn wum vuhim nyaɣisim, shee a guumi pɔi ka naan wum di nyaɣisim. A ni ti lan pa yɛlimaŋli ni ŋme daadaŋa, a wumya? Wai! A yuli ŋɔ! Wai! Sinii maa ka ti boli n-yuri labina. A nya sinii ŋɔ a mi bɛn kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be Aʒi Jumai Sanaa Taai Base. Bin suma n-dari di maŋa, di zuɣu ka dagu suŋ lan bi moona. Kobili suŋ ni laɣim nyuriba. Dini n-che ka Dagbaŋ zaasa saɣiti Tintooi Production ni bɛ ni yeeri hankali zinli siniinima din mali la dabisi tiriti. Teemi siniinima ŋɔ, galigi yili, tibigimo, di ti ti yɛda, n-walijira, ni kum nyaaŋa. Di zaa nyɛla din yina Tintooi Production pɔŋ ni. Siniinima ŋɔ zaa nyɛla bɛ ni zaŋ yili maŋa n-niŋ salima ŋɔ ni ka di daa duɣi bara pam ka ti daa mali ʒini guhiri yilanima maa kɔŋko viidiyo. Tɔ pumpɔŋɔ di paai ti na. Tintooi Production yihila yili maŋa din be sinii shɛŋa ni kala ŋɔ ni bɛ zaŋ ti a ka a diri di anfaani. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, a nyari zaɣ bɔbili maa Tintooi Production bee Wata Waɣisi pali daa ŋɔ zuɣu ni shitɔɣu kam a mi bɛ ni kɔhiri siniinima. N na ku teera ya a yili yura din be galigi yili. Tibigimo. N daa suurila n Duuma Naawuni ni o ti ma paɣa ŋun suhu yuma, ka o tumdi din tuhi kam tiri ma kaman Mufida mini o yura. Di ti ti yɛda. A ti ma pini, lahiʒiba pini, n-lee kumdimi bee n-larimi bee? N wolijira. N Duuma, nyini n-zaŋ a mili niŋ talaati zuɣu, ka yɛli ni ti niŋmi li. Ni di nyɛla Naawuni jɛma. Ni di nyɛla naafila. Ni kum nyaaŋa la. Naawuni teemi n suhu, Naawuni mali mi bukaata. M mabihi zomiya kpibisi nambɔɣu, ka nya kpibisi nintam. Ban mala timiya banka, ka lahi deemi nandaamba. Pumpɔŋɔ a pa n-tooi nya li, di zuɣu a gba guui chaŋ pumpɔŋɔ ti piigi a dini. A nyima a she mi ma la eh eh bi pun ka mi to isa yuro kam za yi kpena one way ki be one way ka ni ni yɛli ka bi mu. Bra Jamal, Naawuni zuɣu niŋ ma dachi o. Din pala a ni kpi Naawuni zuɣu a ni ku kpi a ku kpi alijanna. A yi chima gera away bɔ ka a yɛn wuhi ti ka ka a ti yɛri ti Ti ni chaŋla shikuru, man ni chaŋ shikuru shɛli ni yɛn yɛla la vaasi ma, get away. Ti ku kpɛna ti mali noli bababababab maa, a nya ka n garigi ya? Ka di nyɛ mali noli ka booni ma ʒii bee man nyɛ jɛrigu. A ni ku chima n yɛn face it because a pun mi man samaari yɛtɔɣa ka ŋmanila saŋa ni cheechi nima man bi yaɣi lala mi fitina yaɣi. Di na ku ban be din be Jamal gba ka di ku ŋɔ maa ka chaŋ ti kuli vuɣi ti ni di wula n gbaɣiri gbaɣiri ni ni a ti zaŋ marigi gba ni di wula. A ni ku baŋ ni paɣa n-nyɛ a, ŋun lan ya yaagi a noli n-yɛli a yɛli yɛltɔɣa shɛm, n ku ŋme a mini firi tiŋ kpe naa zuɣu n ku nya ŋun yɛn firigi a kpe. To ŋme ma firi tiŋa. N suhu ni bɔri ni m boli so dooni ka yɛn boli, ka yi yɛn wum a, nyin kpɛrila bee ka nyin kpɛrila ka yi yɛn wum a la? Man bi yɛla ni a boli ma. A zaŋ to kankara maa yaa, a ʒiɛri maa sabi nyaɣisa. Hɛɛ, i chinchina maa yuli. Chɛliga mɔri maa. A bi baŋ pɔi la. Tɛi tɛrɛi tɛi tɛi tɛrɛi tɛi pɔŋ pɔrɔŋ pɔŋ pɔŋ pɔrɔŋ pɔŋ pɔŋ. Nyama, a ni mali shɛba yaa ka niŋ maa, bɛ zaa so ka dundɔŋ ŋɔ ni. Naawuni yi saɣi, nyama, bɛ daa jɛma a li yiya, ti daa diya mi kani ŋɔ. Di zuɣu n kuli yɛn bumi naɣ a zuŋɔ ka a baŋ. Ai, ka daa nini bi taɣi n daba la ka n bɔra. Man yɛn kpaai gba, man kpaami kpe ŋɔ, man bi mi ni di saha. A yina man mi la a gari ma ŋɔ. Ka a bin ku chani mi na ni a bu ma, a ni tooi bu ma. Ya, ya, gɔŋ o, a go, a go. N bɔri ma o yɔhi. Naanzu a mini ti tiŋgbani ŋɔ binshɛɣu bi waligili. Naanzu wuntaŋ ni man bi nyara yuŋ ŋuna a di koro. A ba ʒiya Madina ka a ʒiya Madina bee Safa ni Marwa ka a ʒiya a nya hali man bia ni kani man malila yaa bɛ kuli dɔɣila man yaa a nya India shɛha ka a bini ku dɔɣi mani m-pa o zuɣu. Chɛma ka n di dama a yi daa ku wum yɛtɔɣa o daa ku zaŋ ma bahi hali n ya salim kpam di daa ku chɛla biɛla ni ti pahi kpabiya. Ma ni ku da binshɛɣu ŋɔ na a bi dili ma bee n-di. Ni ka taali. Taa nya yi bindirigu maa. Vida, di maa di mi maa mali yɛli. Ya n niŋ mina ka m ma ya ni yɛli maabu ka n zaŋ bini na ka o n zaŋ na ka o ti niŋ kpahi. Ah, m ba chɛ yɛlim. Mani n ni niŋ. Laabo. A kuli ni zaya ŋ-ŋɔ pam biɛɣu n-niŋ ŋɔ maa ka nira ku tooi gbaagi a ti ma daa ni a chaŋ ti di daa. Carrot mini green pepper nyɛ dini ka bɛ yɛn ni a chaŋ ti dana ka a chaŋ ti gabi gabi a ka tom pii ni n-nyu kom gba dama ka lahi ka n ni zaŋ laɣiri maa ti a. Ko m ma zuɣu ŋɔ di kpiya. Ka yina ti o ni wato ni o karima ka a deei yili diɛmdi a shee nyin ni kuli a ya man paɣibu shee kam. Nyama, paɣa ʒiɛɣu, m bɔri ni m baŋ saa yaa. A lu n-kumda, di pala a mi la ni. Radia. Abba. Eh? Din paati ŋɔ maa di paarila dabili kam. Ka ti ko ka Naawuni jini. Di ku niŋ di buchi ni m-bala, Radia, ka n yɛla din niŋ ka o kankandi shɛm maa, zaŋ ti n Duuma Naawuni. Radia, a ku di, a ku nyu, bee a ku neegi, a ku yɛn ʒini n-kumsi ŋɔ n-ku yɛn nyɛli hali kpim a maŋmaŋ azaaba ka a niŋdi o maa. Di wumdi ka a firilim yɛra ni a niriba yi kani, nyin din ku nyɛla a yɛn niŋla adu'a ti o. Amaa a yɛn kuhiri bee a yɛn niŋdi a maŋ fitiina? Ŋun maŋmaŋ ka a niŋdi fitiina maa? A niŋ fɔbuɣili ka nintam ŋɔ yi lu tiŋa, Radia, buɣim ka a wɔbiri o maa. Yi Radia, ka n yɛla, n yɛla, n yɛla ti je. Din kul bɔri shɛm lala ka n Duuma Naawuni bɔri ka darigi ti. Ti zaɣ yino kam, Naawuni yi kul boli ti ka ti niŋ wula, ka a yɛn niŋ shɛm? Di zuɣu saha m-paai ka o chaŋ maa. Haba! Ka n yɛla chɛli kumsi ŋɔ, chɛli kumsi ŋɔ, chɛli kumsi ŋɔ ka a zibisi Radia. Eh! O yiŋnim maa yaa, m mi ni biɛrim pam ka bɛ tim mina maa. Biɛrim pam ka bɛ tim mina maa, domin man di bi tɛhi ni di naan paai ŋɔ ka a yɛn lee kpi. M-pahila a di yɛn ʒinila takaba yili maa ni, ka a saha paai ka a sɔŋ ka Radia, ka bɛ mi ti zaɣisi ka kara bahi ma na. Man mi ku tooi kara n-labi. N ku tooi kara n-labi Radia, ka a na ku lihiri li ka ti nya ti zuɣusuŋ tariga. Radia, ka a yɛn kuhiri kumishi kuŋkuŋ chɔɣima ŋ-ŋɔ maa, dama kuŋkuŋ chɔɣima m-bala maa, man bi lahi mi ni yɛn yɛla shɛm. Ɛɛn, di saha ji o ma, a jɛla a yidana maa, dama a di buri a naan ku wɔbiri o buɣim saha shɛli kam, ka n yɛla yɛli ji o ma, a di buri a naan ku wɔbiri o buɣim saha shɛli kam. Haba, wula ka a lan bɔri ni n yɛli? Bee Radia, wula ka a lan bɔri ni n yɛli? A bi mi ni m maŋmaŋa biɛla ku neei ka n nya a ni ŋ-ŋɔ maa? N suhu ni dariti dariti shɛli Radia, Naawuni kɔŋko n-mi. Ka a daa bɔri ni n gba kpi m-piri o zuɣu. A bɔri ni n gba kpi m-piri o zuɣu. Haba. Ba ka binshɛɣu zuɣu ka n kuhiri maa. N lihirila bihi maa. Ka di ti niŋ ya n yɛrimi saha shɛli kam Duuma Naawuni n-lihiri ya. Zaa Naawuni sunsuuni ka ti be. Naawuni n-lihiri ti. Di zuɣu Duuma Naawuni na ti tamla ŋun tib o yikɔna, ŋuni n-daai ti ka yɛn lihi ti mini bihi maa. Lala ka m bɔri ni a baŋ maa. Di chɛ ka bihi ŋɔ din yɛla muɣisa n-zaŋ paai ka a kuhira. Naawuni ni lihi ti. M ma bɔ a niŋda. Doo maa yi dira lihiri ma ka lihira ka lihira bihi maa a bi niŋdi binshɛɣu m ba niŋdi binshɛɣu wula ka ti yɛn niŋ gbubi bihi maa. Ti niŋ. Dagbaŋkpamba yɛlimi yaa ni naɣ so ŋun ka zuli n Duuma Naawuni ŋuni ka ti o zuli. Ti ni niŋ Naawuni yiko domin noli ninsal noli yaɣi mɔri ŋubbu di ku ŋub mɔri. Di ku ŋub mɔri di zuɣu o zaŋmi n yɛltɔɣa n-yɛligu Radia n-tum tuma. N je a ʒini shɛm maa ni n je a kuhiri shɛm maa. N je lala. Garila ti zaa yɛla. Kum garitila daadam kam yɛla. So m-bi bɔri li ka ka nya li. A bɔri ni a je a yɛn kpi. Wa alaikum salam. Bismillah. Amara. Na. Tuma be na. Safara. Chinna. Ede. Alaafee. Na. Ebilia. Yi chaŋ bɛsi ni yi da alaafee. Da yi biɛɣu nyɛ nuti. Ŋɔ mi bi nyɛma m-bala. Radia! Radia! Ma! Sanpura. Mr. Moise. Amaraba. Auntie. Adabo nɛma bi yaɣi. Naawuni ni bɔri shɛli m-bala, ti ka niŋdi shɛli shee ti pahila suɣu ka suhu To, man ku lan di saha, n na lan deei n labi yɛn polo. To, Radiya, bihi maa m bi nya ba ka lan yi waa gba. Ma, yi shɛba ŋɔ maa, di sa dapaan maa. Awa. Radiya, bi kpɛla n po ba ti ma yaa. Ami, ami. Ami. Gafara. Gaisuwa. Na. Albarka. Tom, to. A bɛ ma la. To, mma. Alaafee ka n kana maa. Alaafee ka pa alaafee. Yɛlimaŋli. Eh, moto la deebu ka n kana maa. Moto shɛli n bɛ na danta di deebu ka n kana maa. Di zuɣu din bɛ yɔɣu nyɛ Moto maa ŋuna di pala yi deeri shɛli. Yi deeri binshɛɣu kam ka n shiri ya amaa moto maa ŋuna n ku zaŋli ti ya dahin shɛli kam. Ka di lee nyɛla Abuja nyɛla din sani. Abuja nyɛla din sani ka a bee zaŋ moto maa ti ma. A zaŋ ti ma kaman chɛ ma. Wula zuɣu ka yɛn deei moto maa ka bihi maa niŋdi wula n-chani shikuru? Bihi maa ni dam chani maa, yi mi m-bɔhi gba bɔhi wula ka bihi maa niŋdi chani shikuru bee wula ka bihi maa niŋdi dira yi na mi m-bɔhi ti lala? Chɛla, a ni nyɛ fali ni nyɛ shɛli, a fali nyɛla bihi maa. Bihi maa nyɛ nyin fali. Chaŋ zaŋ shaafi ti ma kaman n chaŋ chandi. Radia. Radia. Zaŋ moto maa sa. Eh? Zaŋ to ko chi zaŋ pa. Niŋmi imani. Ka ti Naawuni yɛda, ka zaŋ saafi maa ti o, ka o zaŋ moto maa chaŋ. A ni yɛn kuli yɛli ma, a mi ni fo n-ʒiya. O ni yɛli ma, ti niŋ yɛltɔɣa pam. O ni kana ti yɛli yɛltɔɣ shɛli maa, man ŋun ʒiya ŋɔ, di mi pun paai ma ka n yɛli. Lala ka ti ba gba daa kpi, ka daŋ kpamba yi n-zani fali maa zuɣu hal shɛriga m-ba buŋ puuni ti daa bi nya. To di zuɣu o ni kana ni o bɔrila moto maa zaŋ ti o n Duuma Naawuni ni ti tamli na, ŋuni m-mi binshɛɣu din tuhi sali ku tooi baŋ. A yi zaŋ moto maa ti o, di yi pa shɛli nyɛvili ni alaafee ka ti suhi ba. Radia, m pa shɛli loori ni ka a yɛn zaŋdi bihi maa nti niŋdi daasheeni ka ni moto ŋun yɛla. Di zuɣu zaŋ ti o ka o chaŋ. Nyama, m ma a ni nya yɛtɔɣa maa yaa, ka imaani yɛtɔɣa nyɛla jɛmuni ka a yɛli maa. O kandi ŋɔ maa na chemi ka n baŋ Mr. Sadiq, Naawuni zo o nambɔɣu. Amin. Naawuni niŋ o rahama. Amin. Dabili kam nyɛla ŋun yɛn doli so shɛli Mr. Sadiq ni doli maa. Amaa n daa mi gbubbu ni nyɛ gbubbu kam, Mr. Sadiq daa gbubi ma ka n dihi tabili ni ninvuɣ mali n daa nyɛ o. Niriba puuni nir n daa nyɛ o, amaa o daŋ maa m-pa daŋ. Di zuɣu Radia zaŋ saafi maa ti o chaŋ. Man bɛ n suhu ka o ti ma chira anahi ni biɛɣu pia maa, ka n zaŋdi bihi maa n-suhiri ka bɛ mali ba tahiri shikuru yiɣisi takaba maa ni baŋdi ni ya niŋdi shɛm zaŋdi m bihi tahiri shikuru. Chɛla, chɛla, yɛlo yɛlo benimi, zaŋ li tahi ma. Zaŋ moto ti ma ka man chaŋ. Radia, bɛ naan di chemi ka a ʒini bɛ yiŋa ka takaba maa paai ka a kuna kpe. Bɛ bi kari bahi na ka di saha na yoya. Zaŋ ti o ka o chaŋ. Di na yoya ka bɛ kari bahi na. Amaa di tam ni o ni doli luɣ shɛli maa, a gba nyɛla ŋun yɛn doli lala doo maa. Naa doo ŋɔ ŋuna doo ŋɔ kuli nyɛla moto zaŋ ti ma ka man chaŋ gba mi doo yɛltɔɣa n-nyɛli. Rabia saafe maa baani. Bɛ moto baani. Jibta ka o mali bɛ. To, to niŋ Din nyɛ shɛli ka n kpuɣili gbaai yi kpe. Tɔŋ nyaapa hali di bi suri kom. Flavia, kpam be din ni ŋuna. Kpam ka kom be din ni, a ka hankali. To ma, to dɔŋa naa kub shee tɔɣani yaa. Abapira, abapira, nasumi ibu gong de bitira. Yali paga dukunda zantina une. Ayina machen su pialle, katugun chirgi yalle. Ipaga, lipama, lipago, shela na unma. Yalin tirsu damle, yalli mi bidwal aballe. Lipaga, lipaga. Uncle Rema, Shela na unma. Yalli ipaga nyango bilila, pasar bila, go bilila. Ah, eh, ah. Yalli ipaga nyango bilila, jinsolo go bilila. Ah. N suhu paligi shɛm. Ray ka wula ka o puhira ka a shee? Asai wula. Naawuni zuɣu a shee ka ti ku bɔra. Ai, a mi bi bɔhi o. Ai, n ka yɛn n ka yɛn Karim wa ku Ai, n wara yi ti kpɛm do. Ka zuɣu yɛn chaŋ ka chaŋ wula n kpɛ wula daa ka bi shɛri la. Ka n bi kpɛri la ashiishi. N bi yɛra a hali baligi shito ti ma mali hali. Ŋun din nyɛ din Nihal. ti kpɛma ka a taara. Nihal. Chɛ ka man na di fiila. Ka di be wula? Ma bia, suɣilo Naawuni, niŋ suɣilo Naawuni ŋun zaligu so n ka niŋdi shɛli, o ni ku bɔri shɛli din ka o yɛn niŋ. O ni tooi chɛ ka asiba leei yuŋ, o mi ni tooi lan chɛ a yuŋ leei wuntaŋa. Dinzuɣu zaŋ suɣilo Naawuni, ma bihi maa mali alaafee m paɣiya. Doo dɛdɛ, doo dɛdɛ chaŋya. Zaa Naawuni yiko m-bala, ti mi paɣira, Naawuni zom o nambɔɣu. Ni nya maa, suhu maaya pam. A ti yɛn kana, a ku yaɣi yini ŋɔ yi shɛli gbaya. Ayi, m bi niŋ yɛda, deema wula. Bihi maa ka n-ti ka nyin ka n-ti. Abba, n jɛli ni bɛ yɔri din jɛli samli zuɣu ni tooi yo samli. Ni tooi yo samli. Nihal, laɣigu ka a ti zaŋ ti o ka n ti yiŋ siɣila. A bi mi la paɣa ŋɔ ni nyɛ ninvuɣ so. Iri mi ni paɣa ŋɔ zuɣu ka a zaŋ ma daŋ gili asiba zaa. Iri mi ni o zuɣu n naan ku chaŋla ashiidi n-takachandi. Ka daa din ku be ya ŋɔ n-ku nyɛ ŋuma ŋuma ŋuma, a bi wum? Ŋun ni zaŋ o yidana ŋ-ŋubi, o mi pirila fali zuɣu. O daa minila doo maa yi kpi naai bee n-zaŋla fali maa ti o. Ka doo maa ti kpi naai ka bɛ yɛli ni o zaŋ m bihi maa n-di wahala n-nya ba maa ni di yɛn beni n-tooi tabi sɔŋ o ka o yuli bihi maa shɛm. Rahi, a nya yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli maa, shɛhiri niŋ a piligu ka niŋ a bahigu. Shɛhiri niŋ a piligu ka lahi niŋ a bahigu. A ni bi mi o zuɣu, a di daa mi o. Di pa shɛli man mini a ni di ʒe o tooni ŋɔ nyɛ naa n-dabila tiŋ ŋɔ puuni. N gbibi o gbali ni. Naa di saɣi, naa di ti wuhi ma lala. Hmm, Naawuni o di ti wuhi ma lala. Ŋun bɔŋɔ, so n-yɛ yɛli ŋɔ ka n damdi o tiŋa. A ni tooi yɛli lala? Dagbaŋ mi ni yɛn niŋ shilinsi nyɛla yuŋ maa, bɔnchaɣu bi yɛli lala. Maa bi mi, di leerila yuŋ pam. Amaa m bɔri ni a baŋ ya, yi ni yuuni yɛtɔɣ shɛli bee yi ni tɛhiri shɛŋa ti o maa, di pa shɛli ŋun daa bi zaɣisi ka o yi dani lan di beni, ka ŋun kani. Zara, Nyama zalima, m mi chɛ ka a zaŋ laɣiri maa chaŋ. N chɛ ka hal ti yi je laɣiri maa gba ti ni zaŋ li Rahi! Rahi! Nihal! Di tuuri n yum ni. Ka lan zaŋmi laɣiri maa Yaa chaŋ di tuuri n yum ni, a mi di kuri n suhu ni. A ku ka ŋun yɛn di. Zaŋ laɣiri maa ti ma. Zaŋ laɣiri maa ti ma. Zaŋ ti ma. Nyama, a yɛn dolila Nihad, a yɛn dolila so nya ŋɔ maa n-chaŋ. M bɔri ni n yɛl a yaa, a ni mi ninsal yi bi mi a, di so ni n mi. Yaa chama ka o ti ti a tim, tim zuɣu ka a dol o chani maa, chama ka o ti ti a tim. A pa shɛli ŋun ni ku o o yidan ka di mahi, ka ma buni zuɣu ka o di bɔri ka ku o yidan maa. Nyin yidan ŋɔ yi kpi, a bee nyɛ binshɛɣu. M bɔri ni m baŋ Ka a wahala ka a yɛn Chama. ti so ni wali. Ai! Nyin teeri ma maa, ma mini a soya waya ka di waɣa, amaa m bɔri ni m baŋ sa a tatiho bukɔba ni di bi mi o di so. Pumpɔŋɔ, amaa zuŋɔ ŋun ku mali wala di ti ba teei ni a zɔri ni na. Nadia! Na su mi bi bɔŋ di bi teera yɛli paaga di kumda zaŋ ti Naawuni a yina mi chani ni suhupiɛlli ka ti go n-chirigi yɛlli yi paaga di paama di paagu sheela Naawuni maa yɛli n-tiri suhudamli yɛlli mi bi doli a balli di paaga di paaga n ku yɔhi ma sheela Naawuni maa yɛlli yi paaga nyin gbubili la paɣasaribila gbubili la ah, eh, ah. Amiliya. alaafee kpɛbu na ka n kpɛ ŋɔ. Binyɛr shɛŋa ka m bi nya n yiŋ maa ni, to di naba ka m biɛhi ŋɔ. Ni n ti bɔhi daliri dini n-lee chɛ ka lala nɛma maa ka a kpuɣi li yina. Bɛ booni binshɛɣu ni waaduroo bee waaduroo. A ni zaŋ binshɛɣu zali a duu ka va baajinim tam di zuɣu maa. Ni daa kanna, m beli ni daa beni ka n kanna. N daa kuli kpɛna a duu maa hal kum maa ni ku baajinim maa na tammi. A ni kuli na ka a suui baajinim maa zaa. N tom yooli dama di shaafinim daa beni sani ka a kabili ka yihi eeh di yuli leesinim maa zaaha. Ka chɛ fuutaafu maa zaŋ niŋ din ni, ka n yɛli ni dina. Sɔhila ka n sa ŋmani kpe kichin ni nti duɣi shinkaafa, ka kpe binshɛɣu la n-kari puni, ka a suui kuriganim maa zaa. Nyin daa da ŋmana maa n-tom kpuɣi din duɣiri maa. Nyin daa da li eh? Ka n yɛli ni dina, binshɛɣu din yɛla kul zabi ma. Santa teebuli shɛli daa yi kul za duu maa ni. Naɣizu man daa yi kana yi hal daa ku je n-nyɛ biɛɣusi kom santa teebuli ŋɔ zuɣu ka yɛn lihi m-maŋa diɣi ka a tom kpuɣi li. Bɛ ni yɛli ni paɣiba diri o yidaanfali maa, ka daa mi la ʒiri ka bɛ ŋmaa. Ka a kpuɣi li naai n-kpuɣi li mi nya binshɛɣu din yɛn niŋ o. N kanna, pahi n suɣi o, eh, pahi n suɣi o. A nya ma ni ʒiya ŋɔ, bɛ bi bɔri ma ni ka kɔŋdi ma, maa pun mi ma. A nya ni kana ŋɔ maa, n di yɛn ʒi nɛma maa n-doli palli ka Tamale zaa lihi ma, a wumya bɛ o? N yɛn kulimi jɛ shɛli din sa neeri ŋɔ ka a bo soya ka binyɛhiri maa paai ma na. N wumya ni doo maa yoola shitɔɣu ti a, m bɛ daa yo shitɔɣu ti a, n na bɔhiri yɛla ka tom yooi ka a kaŋsi n-kpirigi laɣiri gala di puuni, n na bɔhiri yɛla to di zaa ni deei di zaa ni deei m bɛ n-chɛ ka a di ma amaana. A wumya bɛ o bɛ n-chɛ ka a di ma amaana. Ka tumbɔɣiri a tumda, a ni daa ku biɛɣiri a kuni a domi. Hal a mila yili ka a daa yɛn chaŋ nti puhi kpalim pishi ni anu m-beni yɛn yihi laɣiri ti a ka a zaŋ chaŋ tumbɔɣiri a tumda. O ni bo shitɔɣu maa ti a, a na bi ʒi shitɔɣu maa ni ka gbaagi m biɛli n-ŋubi di zuɣu. Ka yɛn deei shitɔɣu maa beni ni di ti ŋmani bo. Di ti ku ŋmani lala. N ŋɔya man bi baŋ a yaa ŋɔ maa, ŋun pun ŋuna yaa ka a pa wuhiri ti maa. Man yi mila ti m-be a yiŋa, nyini mi a niŋ shɛm, nyini mi a kpe a buɣ shɛŋa. A ma sanaa tun zaŋ ma n-chaŋ ti kpe buɣili. Yaa m ma sanaa tun zaŋ ma n-chaŋ ti kpe buɣili. A ti da kpe n-zaŋ ma yɔli ŋɔ ku kpahi taba ya ka a tiba kpiri. A wumya bee o? A ku tooi kɔŋ ma ka kɔŋ ma. A ŋmari ʒiri pam. A ŋmari ʒiri pam. A ŋmari ʒiri pam. A ŋmari ʒiri pam. Yaa yi sin ka ti ba. Ŋuni a mi ŋuni. A mi ŋuni. A ti na ni nya Naawuni zuɣu ka a zuɣu. A ti na ni ma mi a dɛli a ma mi a a dɛli ka kɔŋ. A dɛli a niŋ dini ba lee nyini. Yaa zaŋ a yɛla n yini ŋɔ. Zaŋ a yɛla n yini ŋɔ. N ku ka a ŋɔ. Naam. Kpɛmna ni ti yi daa. Zuŋɔ ŋɔ shikuru ni kani maa di kuli vuhiri. Pa. Di nyɛla alaafee. Pa. Zuŋɔ ŋɔ di karila ti zaa yaa. Dama ti na bandi yuya ni Radia di kpa ni yili maa ni ʒini takama. To, Mr. Sadiq mini o daŋ m-bɔŋɔ maa, bɛ yɛltɔɣa ni sa ku tooi kpe di puuni. Bɛ ni kuli zaya ni shee ka o yi maa, ti ni kuli niŋ pahi di zuɣu. Ŋun kana ti ʒini kpe ŋɔ, luɣ shɛli Naawuni ŋun ni bɔri li shɛm m-bala. Ti ni ban ni yuuni li kaman ti yu Mr. Sadiq shɛm maa, luɣ shɛli bɛ yɛltɔɣa n-kuli yɛli Naawuni ŋun yu o gariti o ni yu o shɛm. O ni bɔri o saha shɛli ka o bɔri o maa, ban din nyɛmi shee ti paai la suhu ka suhira ka Naawuni nyaŋ ka laɣim o ni mali ka Dama ŋun pa din do du shɛli ni maa, o bi lan bɔri shɛli. O daaziki, o buni maa zaa, o bi lan bɔri di luɣ shɛli. O ni kul bɔri shɛli zaa nyɛmi adua zuɣu. Ti jilima shee saha shɛli kam zaa ka ti suhu ni tuhi o ni kul bɔri shɛli zaa zaŋ ti o. Saha shɛli kam lala ti nyɛla Radia, Radia ku ʒiya ni ka kumsi naɣila kumsi tiri o. Zasa nuu ni paai o ni paai shɛli maa, ŋun bi lan bɔri shɛli paai la adua. Naawuni m-bari o. Shɛli ku paai di suhuri maa ni o mini o ni daa sa tab shɛm maa, di tooni ka o ʒiya ka bi teeri o yɛla. Shee ti ku pahiri o suhuri biɛla biɛla. Maa bi kana maa, o tooni ka n kana kpe ŋɔ ka chɛ bihi ŋɔ la bee n zaŋ ba ŋuna shɛli din piiri tiriba ka bi chani shikuru. Eh? Ma ŋuna ti pa shɛli n-nyɛ li. Dabu miya ni ti mi zaɣisi. Ka chɛ a dabu miya maa lan yaɣi. Minisa Sadiq ni daa be shɛm maa, ŋɔ maa gba pɔri. Ka yɛla ya ka gba ti deei zaŋ bela maa. Amaa ti zaŋla ku suhira. Naawuni di chɛ ka n tab bi gba ya dama di sab maa. Inshallah. Ban ti nyɛma. Kpɛna yaa shinkafa maa be bini ni Niŋ kpam maa siɣisi. Oh, haba. Di yɛltɔɣa shɛli n ku muɣisi ma n ni ku yɛn yɛla li ka di ŋmanila di tomi tiŋa ti ya a dabo nia maa yaɣiya. A ku kana ŋɔ a bee yili zaŋ shɛli bahi niŋ shɛli. To din naɣ muɣisi ma nyɛla n di yɛn suhi a mi ka a dii a na vuli bela a zuɣu ka di na ku vulila niŋsim niŋsim maa di bi nya shɛli a ni niŋ ka di na ku vuli bela a zuɣu. Ka yi bi niŋ li wulahi niŋ. N mi lala. N mi ni a yɛlimaŋli, di la yɛlimaŋli. To amaa n ni kul yɛli shɛm maa, niŋm lala ti ma. N zɔrila dunia ŋɔ. Di ŋmanila m pun nyarila din nyimsibu, ka mi je ni di nyimsi yina. Di je ni kahigi yɛla zaŋ mali chani hali a yɛn kana n saha pam m bi karita mi man ku tooi kara to amaa a yɛn kana n chɛ ka saha mali pam a wuhi Ka wula ka a bɛn ka na bi kanna? N kanna. Niŋ yomyom. Kamina yomyom. A kanna bɔ a ʒee niŋda? A yuuya pam wula ka a yuui maa? Ai. Gbaama ka n ʒiya gbaama gbaama. Gbaama an ʒi an ʒi di zaa shee na bɛ kpɛ ma ka a ʒi gbaama. Ai ka ŋun ŋun gbaari shɛm. Oo. Ka ka chaŋ ti kpalim bɛ? Niɣa maa ni n sɔŋ. Dima! A ku di yin chɛla wula? A din ni nyɛ shɛli bala. Chɛma. Zaŋ yiɣisi maa. A ni pun ʒirila a naan lan kana kpe. A ni pun nyɛla a naan lan kana. Yiɣisi chaŋ. A ku yiɣisi. Ai man je kira ŋɔ kai. No. Man zoya maa. A ku yiɣisi. Nyɛvuli ka yɛda. di ba ka di nyɛ tom. Kum yi di chani mi ka kanna, n naan ku boli m ba Sadiq. Ka o ti nya din paai ti shɛm, m ba labila pakoli ka ti lebi kpibisi n-tom lebigi nandaamba. Naawuni teemi n suhigu, Naawuni malimi bukaata. M mabihi zomiya kpibisi nambɔɣu ka nya kpibisi nintam. Ban mala timiya ban ka, ka lahi deemi nandaamba. Nɛma maa ti paɣa ni o ni yɛli o bi zaŋ laɣiri Chɛ ka n kpahi. Ai, ka daa paai gbana ŋɔ maa zaa tumsi di ka yɛn ti ti. O ni zaŋ shɛli ti ma m-bala, a ni ku deei n-chɛ ka n daa labisi. Abba, asiba zaa ka ti kana ti beni paɣiri paɣibu, ka yi ni daŋ bi zɔri ma nambɔɣu, bihi ŋɔ maa yi ku zo ba nambɔɣu, ka ti zaŋ kpalaŋ kɔbiga ti ti. Asiba zaa di paya ti ni paɣiri maa yi ti ti ma bindirigu. Abba, kpalaŋ kɔbiga, zom na m-bɔbi binshɛɣu pahi ti. Shɛli kani, ma kamani m-puhiya paɣibu maa. Ŋun voya paɣaba maa o yiya, o mi ni zaŋ shɛm ti ma m-bala ka n zaŋ tin ya. Laɣiri bi ʒɛmda. Laɣiri ŋɔ a mi ku zaŋ shɛm ti a, a yɛn deemi laɣiri bi ʒɛmda. Ka paai n-daa kuli bi zaŋ shɛm, nyɛ zaɣ kurili ŋɔ maa ka a ku zaŋ bihi ŋɔ maa n-chaŋ bo tuma ka zaŋ ba chana n-gindi paɣiri paɣibu. Wula? Ka bɔ ka n yɛli ka a lihiri ma lala? Zaŋ a yɛla chaŋ. Ma ŋɔ a ku tooi ŋubi ma. A ku tooi ŋubi ma. Chɛɣu m-baŋ sali ka a ba ni a ku tooi ŋubi ma. Gari ka a nyɛ sheeje a gba nyɛla sheeje ni ŋmɛba zuɣu ni ŋmɛba biɛɣu ni niŋ maa ka di niŋ chɛm ha nimaani a ma gba daaga ka a niŋbu chɛm o zaŋ a yɛla chɛm a ku je ni ti bu taba a ku je ni ti bu taba paɣa maa nini ka chɛma chɛma a gba chɛma Oi, sista mi daa lan daa. Vaɣan yo, vaɣan a ku gindi fɔŋ shɛba vaɣan ba bin yɛla n yɛtɔɣa, bin yɛla n yɛtɔɣa. Chɛma, chɛma. Chama. Di lan daama. Di lan daama. A ni bi bɔri mira yɛtɔɣa, a nyin di lan daama. Ku chɛ ma ka n yi. Amaana shɛli n dima maa, biɛɣu kiyama n san di ya. Bɔ n-nyɛ amaana? Amaana shɛli n dima, biɛɣu kiyama n san di ya. A daa fulo ma n-daŋ, n je ni n di amaana ka man di amaana, a daa fulo ma n-daŋ. Chama, cham ha. Ba. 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 Wula. Kum mala. Konyuri mala. Ka bole niŋ. Hmm? Bole niŋ. Ba. Bo ka a bɔra? A bɔra bo? A baaba. A baaba kom ya. Ka bɔri wula n-bala? Razia. Ramatu. Niŋ wula? Doo bɔri o baaba. Ramatu. A bɔri a baa? Ka a a a ku tooi yɛl o ka ka n kuhi o. A wula ka a yɛn man dali maa ni o daa bi yɛli ma ni o be soli ni. Dali maa ni o ni daa boli ma fom ni o daa yɛli ma ni o ni kuna ni bɛ tuma maa ka bɛ na ku mali ba yɛli gola. Ka a ku yɛl o ka o mini bɛ mi ni o kɔmi. Ihi! Ramatu, dali maa ni a ba daa boli ma fom ni ka yɛli ma ni o ni kuna maaya. Eh? Chɛli kumsi maaya. Eh? Mani paɣa chɛli vuri maaya. N kuna. Bɛ tuma maa ni be shɛm maa yaa, to ʒinimi ka n yɛla. Bɛ tuma maa ni be shɛm maa, bɛ doo kuli mali shili zuŋɔ ni kuna ka kpamba maa lan pihi ba. O ni pihi ba maa, o ka o yɛn niŋ shɛm. O bi be nimaani kuma yi yuri ni niŋ. Eh? Zuɣu chɛli vuri maa yaa, n kuna yaa. Eh? N kuna maa yaa. Hali bungo ba ni la raja te ma bungo ka ala yi o layi maa ka ti bolo na maaya ti bolo ka ti zaŋ taaya ka pugo maaya ti pugo ka chɛri furi. Kulaya. Naawuni teemi n suhu, Naawuni malimi bukaata. M mabihi zomiya kpibisi nambɔɣu ka nya kpibisi nintam. Ban mala timiya banka ka lahi deemi nandaamba. Ti ban daa nyɛ Mr. Sadiq, Naawuni malimi o chiyaama. Ti ban daa nyɛ Mr. Sadiq, n Duuma zom o nambɔɣu. Ti ban daa nyɛ Mr. Sadiq, o daa zɔri nambɔɣu pam dunia ŋɔ. Amaa leemu ŋɔ kali ti nyaaŋa, m mabihi ka ti niŋdi wahala n-ti yina suura. M ba daa bi bɔri ka so fabili, m ba daa bi bɔri ka bia fabili, bɛ di ti yɛri ni o nya ka bia kum. M ba daa yɛli ti ni o yɛn yulila ti shikuruti n-tahi ti silimiin tiŋa ka mali ti bukaata ti ti. N kum ni nyɛ sogorizu, ma bee yulimiya din paai ti shɛm. Zuŋɔ ti lɛbila nandaamba. M mabihi zomiya kpibisi nambɔɣu ka nya kpibisi nintam. Nyɛvuli ka yɛda, nyɛvuli yi di benimi kɔhira n-na dan ti Mr. Sadiq. M mabihi nyamiya kum nyaaŋa, kum nyaaŋa mali yɛla pam. To yulima zuŋɔ kum m-mali ti ka nyɛ n-diba ka di nyɛ tom. Kum yi di chanimi ka kanna, n na ku boli m ba Sadiq. Ka o ti nya din paai ti shɛm, m ba labila pakoli ka ti lebi kpibisi n-tom lebigi nandaamba. Naawuni teemi n suhu, Naawuni malimi bukaata. M mabihi zomiya kpibisi nambɔɣu ka nya kpibisi nintam. Ban mala timiya banka ka lahi deemi nandaamba. Mabihi yulimiya kum nyaaŋa, kum nyaaŋa be yoli. Yulimiya kum nyaaŋa, kum nyaaŋa mali nambɔɣu. Ŋun lee yɛn dihi n Duuma samli, ka naa maa sayi o biɛɣuni. M mabihi dihimiya naa maa samli, ka o sa ti yɛn yili biɛɣuni ya. Salamu alaikum. Bismillah. O labila pumpɔŋɔ. Ni paagi o maa amaa ka n ku paai maa yi nya o yi kana lahabali kam din beni maa zaŋ ti o alaafee ka n kana maa amiliya m beli kalinsi maa mi ni ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ n laɣisi m beli daamaana kam ka di kpe n nuu ni. To amaa bin yini din puuni ka n zaŋ lala bin yini maa n niŋ zinchili hali yuŋ maa ka di sa ti kɔŋ ti ka n yɛn ku chɛ ka di baɣa yuli ti gbaai ma bee dini n-nyɛ dini saha shɛli ka m yi ʒiya bihi ŋɔ yɛla bela n suhu ni ka n yɛri bi deebu yɛla ka yɛri ti ni n chɛba ti di niŋ dibaayi n kuna bi ba yili kpiimba ni bi kpiri zaa maa ya kpiimba ni bi kpiri zaa maa ni kpiimba katiŋa ba ni ŋmɛri guŋgona yuŋ maa ka m biɛli kuli kana ti zaa mi n sa shiri nyoomi maa bee zahindi ka n sa zahim maa shee binnamda zaa n sa ku dɔni ka di ti ku boli ma ka n taɣi yiɣisi ʒini ka n ku ʒiya piɛla piɛla m bi baŋdi yɛla maa zuɣu ka o ti boli n yuli ka lɔŋ maa nyɛla a wunya n sa niŋ a bi nya n bɔhiri n sa fala girigiri viɛhi ka o ti yɛli ma m beli Ashee ni daa be n nyɛvuli ni maa ka a bɔri ma. Ka n kanna ka a chani n daariziki ni di bahi yoli mi m bela din sani ni n deei ka o binshɛɣu kam zaa ka bɛ ti guui la bihi ŋɔ ni piɛ shɛli din sa neeri ŋɔ ni n kpaŋ mmaŋ ka n kana ti deei li. Ka n yɛri ku niŋ ka lab dɔni, ka m biɛli lan labina nti boli n yuli ka n saɣi ni ku lan ʒe gom lan nya o mi. Nyin yi bɔri ni m min o ma bihigu, ti mi tab dunia ŋɔ sa ti mi tab chiyaama n-laɣim tab ka bɛ ni daa laɣim dɔɣi ti shɛm n shee n-deei bihi. Ni yi bi deei bihi ŋɔ, ni o ku niŋ ma jɛda hal ka n gba ti paag o o ni kana luɣ shɛli maa. Mi ya di ŋuni yaa n ku niŋ zinchili di kandina ka n kana maa mi ni ku kana ŋɔ maa amiliya tim suɣulo n bee n niŋ yɛtɔɣa waɣila n yɛn ʒila m bihi maa n kuli n ku chɛ bihi ŋɔ ka kpiimbi kuma n ku ŋma ʒiri ni n ni nyɛri n biɛli shɛm laa ka n nyɛri m ba ni n nyɛri n biɛli shɛm laa ka n nyɛri m ba ka m be ni n deem o paɣaba ni n deem o paɣaba a lee ti a su ni bia ŋɔ ni gbubi m paɣa m paɣa maa yaɣiri yina ti ya paɣa yuli m bala. Ka ŋɔya ka a yi bi nya Yaakubu ka nya Jekɔb ma zaɣ yinsi maa, di zuɣu ka m pun bahi a ma ni ku kari ka a beni maa. Man yi deeg o kuna ti bɔhi ka a tɔɣisi ni bɛ labi bɛ ba yili yaha. Di zuɣu ka nir mali ba yili mini mahim. Bihi maa bɛ ni be kpe maa bɛ chanila shikuru. A yɛn zaŋ ba kuli maa biɛɣu yi leei ka a zaŋ ba mi na ka bɛ ti chaŋ shikuru bee? Dama a sani maa bɛ ku tooi be a sani maa ka chani shikuru shɛli bɛ ni chani. N yɛn labimina deei taageeti bee ya polo m-be yili dimbala maa ni. A lan ka man lahibali, man gba lahi ka tiŋkpaŋ nyini n-nyɛ ma maa, a bi nya ka n biɛhigu taɣi. Di polo maa shikuru beni, shikuru beni, amiliya zom Naawuni di chɛ ka baɣiyuli di ma o. Nyama, nyama, bɛ ni ti kpahi a baaji. Eh? Bɛ ni a bela tiŋkpaŋ maa, n yɛra mi ya, bihi ŋɔ maa ba ni yeeri ma ninsabigi ni teei ba kuli n saha. To a nyɛ zuŋɔ paɣaba ni be shɛm bee? A ni daa bɔri shɛli di bi niŋ. Yaa ni daa bɔri shɛli ka kum n tizɔdoo maa di bi niŋ. Ka n zahim binshɛɣu kam ka di ti gu ŋɔ maa ka yɛn deei ka di yaa a yaa bɔri ni ti zaŋ bee a yɛltɔɣa maa dini ka a bɔri di puuni. Malim bini na deemi a bini vuri ŋmaaya di bi naai maa. Mali bɛ na ka a yɛli deemi a bini, mali ni a maa. A chɛ ka bihi ŋɔ ʒiya niŋdi nambo shɛli maa, di ka nambɔɣu ha. Nyama, bihi, chɛliya kumsi, yi wumya boo, yi paala yi paabu shee maa yaa. Yi ba n-daa kul gbibi ya shɛm maa, lala ka mani yɛn gbibi ya. Man ni gbibi ya gari lala. Nyama, yiɣisimna, kamina. Amiliya, amiliya, di yaa chɛ a di niŋ ti ba dari tɔbu. Di chɛ ka di niŋ ti ba tarichɔbu ka sunsuuni maa nim kpɛna ti wum m mini a zani. A bɔri ni m maŋmaŋ kpe duu ŋɔ nti kahi bia ŋɔ nɛma yina bee? A bala buŋ bee kɔɣa? A ba bee kuɣa? Zaŋ o bahi. Zaŋ o bahi. Zaŋ bahi. Zaŋ o bahi. Zaŋ o bahi. A bi su ba, a ku ti yino. N di chɛ ka m mali sabihi ŋɔ zuɣu ka bi ti mi N daa kum na m-bɛ maa a ni kum na ti a bi ti na gari maa n-tahi gari Zama, a mali ka yi ni bihi ka ti deei bi bihi eh a mali ka yi ni bihi ka ti deei ka o bihi N yɛliya mi saha kam n nya yi yɛn kana yi gindila ŋɔ maa laa maa zuɣu ka ti niŋ gilaasi nim maa ka niŋ dabi shee yi gili ŋɔ maa ti zaya voya maa ni ka bi maari tiya ka n ti zaya laa maa mari di saha tooni maa ŋun lee yɛn za nimaani yi lahi kana maa yi gindila ni polo ti daa kpɛ maa n bi saɣari ka bi zaɣi ni kpɛ ŋɔ maa zaaha bi duɣurila nimaani Ka kɔhi ya tiba ka bɛ chaŋ, bee wula ka yi zaŋ ka di puuni lala? Yi ku kɔhi tiba ka ku be di niŋdi sinii la, ka bɛ gba yɛn kana ti daai ŋ-ŋari kpe ŋɔ maa shɛm maa, dindini n-nyɛ din sa. A yi yiɣisi ni a niŋ a bini, ban yɛn ni a zaŋ ti ba, ka a zaŋ ti ba ka bɛ be di puuni ka ku bukaata shɛli. Shee bɛ ku chɛ ka biɛɣu yi dee chaŋ ka a ya hal ka a shii ti yi a maŋ ni ni wula. Eh? Nna. Eh? On. Yiri kam na. To ku zo yana bi yan me ya kare bi. Yiri kam na ni ti yaba ni bora ti ma. Tum bɔɣu ni to tum an ku ʒiya ŋɔ. Eh? N ŋɔ yi ma bi bɛ yiŋ bɔri yi shee. Eh? Yaba yiɣisi kuli ba yi nya. Yi zaa zaŋ bɔ ki ka ni bɔra tuma. N ŋɔ maa ka bi kuli nyɛ bihi piindili wo. N yɛrila taba. tabisibu tabisibu zubu. Yi kamina ni ti di n yɛn baajili n zu bee yi kamina ti bɔri tuma? Di chisiya ka n kɔhi bia. Yi mi chisi ka n kɔhi bia. Ni zaŋ namda ŋɔ shɛmiya hali ni yi kɔli ni. Chamiya kuli. Ŋɔ o ma bi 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 daa bi bi niŋ shɛm ni ni bi ti deei n noonsi ka bi bɔ bi shee. Hey, hey! Nyama, gamna na bi na. Bee kum maliya, kum maliya. A bɔra tuma ni a tum. Eh? Niriba mali hankali ŋɔ paɣa ni tooi di saɣaya nyahi maa ninni man je ti kuhira nyahi maa ninni tuma ka a bɔra boo kɔliji ka n yɔa boo bee biɛɣu kam ka n yɔra boo to yiɣisima yiɣisi ka n wa yiɣisi n ya zani yiɣisi zani Fati! Naa! Eh, kpara la laɣisiya. Eh, ti tam baa maa ni. Eh, yiɣisi zani. Kpɛ ŋɔ chaŋ ka o ti paɣi. Ka ti o chibo yaa. Ma chibo maa le. Di beni, di beni. A din pahiri nuhi na gba zaa beni. Ka nyaaba mi bala paɣi. Yaa ka leei ŋɔ maa. Nyaanshɛɣu ka bɛ zaŋ a yina kurisina yili ŋɔ. A ni ti be nyaanshɛɣu gɔra a na ʒini kpaŋ ŋɔ na bee? Doo maa yaɣi ni o mali paɣa bee o bi yaɣi ni o mali paɣa. A kpɛbu na! Samara ŋmari shiri o ku tooi tɔhi bala ka bia zuɣu yirina ka o bahi ni bia maa. A yɛn kpuɣi nyaanshɛɣu gaashɛ ŋɔ maa na a mali ba shɛm. A nya Jɔn Mahimaŋ ni daa yɛn lu election mani n daa chaŋ o sani ti ti n laɣiri sa. Nana mi ni yɛn di mani m-pam o laɣiri ka o di ni o. A mi o ni na pa sariti ŋɔ maa shɛm maa. Din ka n zaŋ biraani maa. New life. A gba o shii kana nyin yɛlim o a yi bi yɛl o, ŋ-ŋɔ ka yɛn zaŋ n gbali n-zali ka kola a wuya. Pɔhim biɛɣu maa gariya bɛ o. Pɔhim biɛɣu di bi garila ka o ni. N daa ku bi yɛla n zo maa, n daa ku bi yɛla yi bi niŋla amiliya pa n zo maa zuɣu, ka dali lan ka bi yi duu zuŋ o kpimi. Doo yi kuli lan ʒi ti zuɣu ni o yɛn bola paɣa na ti pahi a zuɣu, nyin kuli zani nimaani ka kuli kpuɣi li n-labi sambani ni ka di pa lala a yɛn labila kpe. Man yɛliya kuwa n-ŋɔndi kuwa tumdi wa n-duɣimi n-ti a hali yaɣisa maa maa daa be pɔhim doo maa ka o yɛla ma ni tooi kɔhi a mini doo maa n-niŋ yini ŋɔ mini chɛ ka di baŋsi ka a baŋ. N zali maa m-mɔmsira ka yi nahim doo maa, man ŋuna man pala ninvuɣ so bɛn ni tooi nahi. Ti ko n-cham je yindi ka o kɔh o nɛma n-yi yili maa ka di pala so Kai chama! M na bi nyɛla yim, ka pun shiri ku yɛn yɛli ni a kuui mi m ba ka m bola m ma a ni tooi saɣi nyama a niŋdi mistake ni sɔra maɣisi a puluɣu a wuya maa. A fari so m-maa bo?